lo in ama hopihna tawh hong ciahsak ngiat ta hen. Amen. Cidamna hong pia Topa hi. Zani i pawlpi thunget ah ka lungsim sungah hong om mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian in an hong pia mah e. Nitang guahtui hong pia mah, hui hong pia mah. Ahi zongin an tam mahmah na ta leh a ne nuam khempeuh a ne thei lo ahihna hong phawksak e. Nitang seusau ta leh nitang a mu lo tampi tak om hi. Huih a mawkna in ah Topa in hong pia ta leh Topa hong piak huih a dik thei lo a oxygen tawh a nak mi tampi tak lakah amaute awi hang i cihna hi lo a, ahi zongin ah hihte hangin ah Topa tung lungdam koh theihna lungsim Topa in hong guan ahih manin a hong gen ka hi. Tuni biakinn i tunna zong a ngeina bang hi lo, a dang bang hi lo a, Topa in hong puak mana a tung hi hang cih i telna in, halleluiah. Tua in ah Topa deihna bang nuntak zawhna hong guan ahi hi. Amen. Amen. Zingsang hong suak in, zingsang hong tun cianga a kitho a bat zenzen hang Pasian in hong phong lo hi leh, Late lai-at pan lumin ka ihmu a, Topa in hong phong ahih manin ka tho kik hi ci hi. Khat veivei ciang ei tha tawh tho i kisak khak ciangin ah Topa i lamto ding zah kilamto kha lo thei. Tutung i kum kipat a kipan i bulphuh pen laptoh kum ahi hi. Halleluiah. Topa in hong nak laptoh lo ding hi. Topa in mimal kim hong lamto ding hi. Na na en gige un, Topa a kammal tungah aman tavuan hong la mahmah ding hi. Ahi a, laptoh thei i hi hiam cih thupi ahi ve. Laptoh thei i hi hiam? Pasian i laptohna, Pasian i laptoh theih dingin i nuntakna i kiphal hiam? Thupi peuhmah hi. Amen. Amen. Tuni-in ah hong lamto le zong Topa in amah mah, amah mah tungah credit khempeuh i piak ding a deih Pasian hi. Phatna, pahtawina, ukzawhna pen a tawntung Topa ahi. A thupha mite tungah Pasian in hong hawm napi-in a hop loh khat om a, tua pen bang hiam cih leh pahtawina, minthanna pen aman a tawntungin la den hi. Topa tungah khatvei lungdam ko khawm ni. Amen. Topa, ka innkuan un nangman nong kep mana ka khut uh a tang thei lai, mitkhua mu thei lai hi zen ung a, khat veivei ciang ko ka kisak manun ka lungdam ding zah lungdam kei kha ung Topa. Nangmah in ka mawhna hong maisak in, ci ni. Topa mah nambat khatna koih ni. Amen. I pawlpi zong tuni ciang dong kicinna kicin lohna hi kei, hih ciang i tunna pen Pasian khutma hang ahi. Amen. Eite hang hong i sak khak leh hi lo hi. Tua ahih manin i mitte khatvei sin ah Topa tung i lungsim tawng panin ah Topa hopih ni. Topa, lungdam ung ci ni. I lungdamna amah tungah ko ni. Nasep hong pia Topa hi, sepzawhna tha hong guan Topa hi, innkuan hong pia Topa hi. Tuni biakinn mahmah sung hong tunpih zong Topa hi. A tung nuam khempeuh tung peuhmah lo hi. Tunin na tunkhakna Topa hang ahih manin Topa tungah khatvei na lungdamna na pulak in. Topa lungdam ung. Ka nuntakna sung vuah hun piangte, thu piangte le ka gamtatnate uh a ngeina bang sa kha zel ung, ka mawhna uh hong maisak in. Hih ciang ka tunna uh nong hehpihna hang hi Topa. Hih ciang ka kalsuan theihna uh zong nangman damna, kalsuan zawhna nong piak man hi. Na biakbuk sung tung nuam mahmah napi-in lupmun pan, innzang panin ah a lunggulh kauhkauh, khitui luang kauhkauh tampi om taleh, tuni-in ZCC Dimawi pawlpite nangman hong tungsak zo lai na hih man a tua lungdam kong ko uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangma tungah om tawntung ta hen. Jesu min suan thu ngen kia Pungpa Pasian aw. Amen. Peter masa a lian 5 a neu 6na simkhawm ni. Ama khat, Pasian in, khat, nih, thum. Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khut nuai-ah kiniamkhiatin na om un. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khut nuai-ah kiniamkhiatin na om un ci. Amen. Laptoh theih nadingah a kisam a masa penpen bang hiam cih leh kiniamkhiatna hi. Tuni pen kiniamkhiatna cih tawh neu khat genkhawm ding hi hang. Amen. Nidang sang hun nei zaw ahih manin ah ken zong cilbawl lo takin hong gen ning maw. Na vek un na na nui phot aw, um la pek mai na ci kawm lai aw cin. Halleluiah. Pasian in a masa penpen in ah lamto napi in a kiniamkhiat lo khat na na om e. Tua pen kua hiam cih leh Lucifer. Dawimangpa. Isaiah a lian 14, a neu 12na panin ah neu khat i simkhawm diam? Isaiah a lian 14, a neu 12 pan 14na dongah bangci hiam cih leh, nang khuavakta zingso Babylon kumpipa aw, vantung panin nang bangci kiat na hi hiam? Minamte a niamkoihpa ahi nangmah leilak dongah hong bangci kiphukpai ahi hiam? Nang in na lungsim sungah vantungah ka kahto dinga, ka sanna mun Pasian aksite tung pekah ka kumpi tokhom ka koih dinga, leilu lam pekah kikhopna mual tungah ka tu ding hi. Meite tung pekah ka kahto dinga, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi, na ci hi, ci. Ka bang zai ta? Ka guk tawh. Aina, tua pen a koi ah? A kam tawh genkhiat ahi a lungsim pan? A lungsim pan. Hih a sangpen khuavakta zingsol a cih pen King James Version te ah bang na na ci hiam cih leh Lucifer aw na ci ahi ve. The bright morning star. Lucifer aw. Tua hi cianga Satan mahmah zong Pasian in ah vantung mi lak pan a lian pen a koih hi. Aina, tua pen Pasian i laptohna nei gige, thei gige napi in ah amah pen banga hong kingaihsun hiam cih leh, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi, ka tu ding hi, ka kahto ding hi, ci-a a lungsim sungah guk vei siset ngaihsutna hong neih ciang lei-ah a kikhiasuk a na hi hi. Kiniamkhiatna thu i gen ciang maw, tunin guai, kiniamkhiat ding baih vet lo. Aina, thugen siamsia khat in bang ci hiam cih leh, kei bel kiniamkhiat lua ing i cih leh a kiphasak hi ta hang ci. Kiniamkhiat lua ing i kicih pian leh a kiphasak hi ta ci. A genkhiat hi lo, a gamtatna zong hi lo. A lungsim sung pana Lucifer in ah hih teng hong ngaihsut leh Pasian in ah lei-ah hong khiasuk ahi ve. Pasian in pahtawi khin hi, lamto khin hi, hih pa pen. Hih pa pen ci sia. Pawlkhatten Pasian pen ci, mi kinial in Pasian pen bang kha lai dinga ci-in ah, pawlkhatten mi kang hi inteh ci, pawlkhatten hualam hi inteh ci, mi vomten mi vom hi inteh ci, ci lai Pasian pen. Ezekiel a lian 28 en pak dih ni, a lian 28 a neu 11 panin ah, bangzahta Satan a kibawl hiam ka cih ciang, bangzahta Satan pen a thupi a manpha hiam? Ezekiel a lian 28 a neu 11. Topa in kei kiangah thu hong gen kik a, mihing ahi Ezekiel aw, Taia khuapi a ukpa kiangah Topa Pasian ahi keimah in ka gennop thu ama kiangah hih bangin gen in. Kisaktheihna lungsim lianpi nangmah in na nei a, kei Pasian khat ka hi hi na ci hi. Nang pen Pasian bangin pil na kisak hangin mihing na hi lel bek hi. Sim lai ni aw. Ezekiel a lian 28 a neu 11 pan. 28:11 pan. Hih laitak Satan i pianzia ci ni. Satan i keiman hong sim ning in ah, a neu 11 pan ahi na. Topa in kei kiangah thu hong gen kik a, Ezekiel aw, Taia kumpipa in a thuak ding tawh kisai-in tamlawh inla, Topa Pasian ahi keima thugen hih bangin gen in. Nidang lai-in a kicing etteh phakhat na hi a, ci. Satan pen Pasian Eden huan sungah na tenga suang manpha nam khempeuh tawh na kizem hi. Carnelian, topaz le jasper, chrysolite, beryl le onyx, sapphire, carbuncle le emerald suang manphate nangma kizepna hi a, kham tawh kibawl kizepna tampi tak zong na nei lai hi. Na suah ni-in hong kibawl hi, hihte khempeuh, hihte khempeuh nangma adingin na suah ni-in hong kibawl hi, ci. Sathau a kinilh kherubte nang ka hong cingsak a, ka mual siangtho tungah na teng a, a te zaizai suang manphate lakah na vak kawikawi hi. Gamtat siat ding na kipat ma hun ciang dong na suah tunga kipanin na gamtatna khempeuh paubanna khat beek om lo hi. Na sumbawlna, tua ciang hong hih ning in ah, sim sawk ven in, na sumbawl luatna hangin ngongtatin mawhna sung na tungkha hi. Tua ahih manin ka mual siangtho panin nang ka hong hawlkhia a, a te zaizai suang manpha lakte panin nang hong cing kherubte in a hong hawlkhia hi, ci. Cih nopna vantungah hih Satan, Lucifer hih Satan a om laitaka pen a tung khempeuh suang manpha tawh kidim ci mawk ahi ve. Amah pen Lai Siangtho siamten bang na ci hiam cih leh, praise and worship zong a makai ahih ciang kherubten cing in ah vantung mite lakah a lian pen ahih cianga a mengmengna music ging hi ci zen lai. Zong hi lo kei ci mai ni, Pasian nuai lian a Pasian in hih zahta vantung mi kherubte nangawn i cin ding a, a laptoh Satan, ahih kei leh Lucifer. A lungsim tawng panin ah ka, ka, ka ci dena Isaiah 14na sunga thu hong bawl mawk, hong ngaihsut mawk ciang Topan a niamkhia suk ahi ve. Amen. Amen. Tuni-in ah i tun i nuntakna sungah zong maw, Pasian i hong hehpihna tawh, Pasian i hong piak nasep zawhna tawh ahi zong, ahih kei leh gualzawhna khat peuhpeuh i ngah ciang ahi zong, i melhoihna, i thatang hatna hi ta leh, ka ci-a i kisuan ngeingei a, Pasian i hong zepna pen nang i hih zawh dan khat tawh nong sak ni ni pen Pasian lungsim na natsak ni ahi hi. Amen. Bang hanga hih bang hong ci ka hiam cih leh, kum thak sungah Pasian i hong laptohna khut pen a tawntung a kip ding ka deih man ahi. Pasian in hong piak siamna, Pasian in hong piak hih theihna, Pasian hong zepna khat in ah Pasian tawh na kizopna hong dongtangsak leh Pasian lungtangna hi. Amen. A tawpna ah na lawmngaih nangawn, ahih kei leh na pasal nangawn in ah nang tawh Pasian na kizopna, na kizopna, na zi na hong nawngkaisak leh tua pen na kisitphat hun ahi hi. Amen. Pasian tawh i kikalah bangmah in hong daltoh lo ding pen ei thu um mite, a diakdiak ZCC Dimawi pawlpite adingin ah thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, Late 18 a neu 27 ah bang na ci hiam cih leh, Late 18 a neu 27 ah, a banbanin a sim. Bang hang hiam cih leh minamte na honkhia ahih hangin mi kiphasakte na niamsak hi, ci. Amen. Kiniamkhiatna lungtang om nawn lo a, Pasian in hong zepna, Pasian hong puahna, neihsa lamsa tawh ahi zongin ah, pilna siamna tawh ahi zongin ah, aw Topa hi ta, Pasian kiang pan hi ta ci-a Topa credit na piak loh ni ni a kipan pen a kiphasak hi ta na hi ve. Ute naute, kei a kipan a kigengen hi ngei tua pen. Amen. Tua ahih manin ah, tua bangin ah i hihna, aw, Topa hong piak thupha, Pasian hong piak, Pasian kiang pan hi ci a, Topa mah tungah lungdam a ko ngaungau dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua pen kiniamkhiatna man penpen hi. Khatvei kingaihsun kik leng, kiniamkhiatna i cih pen, Kawlte in ah, a mai khawngah kun in ah, ahih kei leh mi khawng pen, mi tu zihzen, a nuai khawngah sual tungah tu cih pen kiniamkhiatna man hi lo hi, Pasian a pan. Hih lai tengah mi zahtak huai i sakte khawng om in kun khaukhau a pai cih khawng kiniamkhiatna man hi lo tua pen. Kiniamkhiatna man taktak pen nang mahmah kinial a Pasian na liatsak zawkna. Halleluiah. Halleluiah. Mi in nang hong muh ciang, amah bel a tua hi lele. Na innkuan hong muh ciang, amau bel a tua dan hi e, hong cih theihte a hoih lam ai tam, ahih kei leh a hoih lo lam ai tam cih zong i ngaihsut ding kisam hi e. I nuntakna pan Jesu a kilamto hiam? A mun bel hong gen kei ning in ah, a pawlpite un innkuan khat pen a innkuan vua a gen nak leh banga mulian uh hiam cih leh, amau pen a zekai namte kikhop ciang a ci ngiat om ahi ve. A zekai namte. Tua pen kum khat bek hi lo, kha khat bek hi lo, kum nih, kum thum a et et uh ciangah, tuate innkuan pen a tawntungah zekai. Tua hi ciangah tuate innkuan cia a gen lian uh leh pen, amau a ngeina hi, a hun ciang tung un teh, zan hak ding bang ahih leh amau a nek kuan ciang tung in teh, cihte pawl a a koih khat uh om e. HSCC te bel khang maw, tawn na kici deuh aw koi. I hih leh zong kikhel pah ni, halleluiah. Tua pen Topa i laptohna khat hi gige hi. Ka ngeina uh hi e, ka ut bang uh hi lel in cia tua kei kisai kei e, cih pen ka hi ta hi ve. Amen. Tunin a ci lo dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. I kikhel ding a om leh i kikhel ding pen Topa deihna hi. Bang hang hiam cih leh, gentehna bang e. Tua nai 1 le lang pen a taktak a nai 1 le minit 50 pen i vek a i kim hun ta hi mawk ahi ve ei pawl. Amen. Amen. Kum thak hi ta hi cia. Halleluiah. Ta, hi zong i innkuan ah hun man lo, hun man lo peuhmah ko innkuan tu kum a om vel lo ding cih zong pen kum thak resolution ma, ba, resolution mate, tua lai a na na koih dih vo. Maipha ngah ding bekbek khawng na koih uh zong lungdam huai in ah, hun man ngiat ding, mite in hong muh ciang tu kum peuhmah ka lai sai uh te tung baih tak e hong cihte hi ding cih zong na na koih dih vo guai. Amen. Bang hang hiam cih leh kisam hi ei. Pasian pen hun tawh nasem Pasian hi. Amen. Nidang ciang bang pen Topa'n thupha hong pia ding in ah, i biakinn sungah kikhop nai 1 le lang a kipan ahi zenzen hang a, nai 1 khawng ah i vek a tung khol ding in ah thu ngen khol. Halleluiah. Thu ngen ding, Topa nangman nang sem o. Nangman na pawl hi service sungah dam nang pia o. Topa nangma khut mah mu nuam ung e ci a i kihap ap hun nai lang bang om ding phamawh lopi. Amen. Topa i laptohna khat hi. Ka ngeina uh hi, kingeina seh ung. A hoih lo lamah kingeina seh sa, a hoih lamah kingeina seh ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kiniamkhiatna. O Topa nangman na cih leh hi pai, ci a i pai theihna pen kiniamkhiatna man pen ahi hi. Amen. Haksa lo, haksa lo tua i gen pen. Pawlkhatte ken telsiam e, zan a nasem zong om ding. Ahi zongin ah, kei bang i hihnop nak leh a baih dan hong gen ning. Sianu ka hel lai a, sianu amah pen nai 10 le lang a nasem tung pan ahih ciang a, kei pen a taktak hi leh nai 10 le lang pen ka lup hun lo peuhmah. Zingsang nai 9 a nasem kuan hi mawk ka hih ciang, ko nai 7 a kipan. Tua pen lah hel nuam ih cianga na na ngak ngeungau, a inn vual a ngak ngam lo ih cianga midangte inn pana ngak in ah hong tung petpet tan cei cih cia paito khuankhuan hi na. Mawtaw zong kinei lo. Khat veivei khe tawh lawmte kikhasak in kikhesak, kikhasak, kikhesak. Tua pen ciah ding zong banga ngaihsun zel sam mai veng. Ahi hanga tutu nuam tua khuang banga le a cih le tai ciat a cih dan khat a, a lai tih pha mel lo a om om ih cianga zingsang hong neh tektek nai 3 khawnga va ciah vauvau. Tua pana neu khat i ihmut lian bel misiang i cih leh a lamin ti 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 ci ging lian aih cia bang cih ka hiam cih leh pai siuseu in ah tuisa hong vet lo, tui vot hong lian in tua tawh mai deih takah teng hi tawh tak saihsaih zen ei mai i phiat to leng maw na na sil leu cian. Tua pana nasem kuan hi mawk kai ve. Amen. Amen. Kei pen tua pen ni khat bek hi lo, ni nih, ni thum, ni li bang tua ci mawk kai ve. Tua ci kei le la kingah lo ding, tua ko hun lai-a numei tawm lo mahmah. A tawm dan hi ci le ci om lo, Tulsa ka laisa pasal a theihsa va kha ngang, va kha ngang. Sianu bang amau pawla nungak amah bek hi pah. A dangte la naupang lai high school khawng ahih cianga vaihawm thei lo. Ei la zi deih lo ta. Tua ahih cianga tua dana ei zi piat mahmah ta le deih taka mai piat a hih kai ve. Tua kong genna pen bang hang hiam cih leh, aw, nipi ni lawmlawm phamawh kei, zan hoih tak kai mu thei kei zong thei lua ing. Ahi hang mai phiat lianga, halleluiah. Halleluiah. Nidanga 11 a na thawh leh nipi ni zingsang pen nai 8. Amen. Bang nai 8 ci kem cih leh nute zong hih lai a om uh cinah hong telsiam lua. Pawlkhat pen amau i kisa baih lo liang inah naupangte na na paikhia ih cianga na a nin khat na sawk uh inah tua pana a puan khong na nin in laikik nem num teng tua zong na uh ciah thei ahih cianga. Aina kisasak lo nai lo ding na en gige ding na ei 11 hi ei cih pawl cianga a puan khek lian dia mun khat a koih linlen ding tua ma teng pen amah a ut dan a omsak ding e. Tua dan tawh kisin ding hi a ngei guai. Amen. Amen i cih thei le khut beng na tawh kipsak ziatziat in ei. Hong gen ning, kikhelna a maw a nop lo om hi ei. Kikhelna a ngeina bang kita nawn lo i cia a nop lohna ciang om. Ahi hang a hoih zaw ding ahih nak leh tua nop lo i phutna inah gualzawhna hong tun ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Pasian nuai, Pasian mai-ah kiniamkhiatna man ahi ve. Bang hang hiam cih leh na ihmut nopna, kei ka an nek ding, ka un, ka kizep hun ding cia ka teng khempeuh pen lakhia a. Halleluiah. Amah ading, a Topa ading, Pasian lungkim nading cia na masuanna hi mawk ahih man Topa lungkim hi. Topa nong telsiamsak ngiat ta hen. Philippi a lian 2 a neu 5na neu khat en kiau lai ni inah. Bang ci hiam cih leh Philippi a lian 2 a neu 5na, note inah bang ci ta, note in Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un. Amen. Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un. Eite pen Jesu Khrist lungsim puakzia nei dinga Topa nong deihte ve. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist lungsim puakzia inah a laptoh mite, ahih kei a laptoh khut pen cikmah huna tua lungsim puakzia tawh a nungtate Topa niam koih thei nawn lo ahih man ahi ve. Amen. Amen. Dena pen Lucifer lungsim puakzia gen hanga ka, ka, ka ci a zatna tawh leitungah kikhesuk hi ciang. Ahih leh Jesu Khazih lungsim puakzia tawh khatvei etkak khop din hong teel kai ve. Tua lungsim puakzia in ci. Nambat khatah Jesu Khazih lungsim puakzia na neih theih nading pen Jesu Khazih Gumpa le Topa na san loh a phamawh ahi ve. Amen. Amen. Roma lian 8 a neu 9na ah bang ci ta? Roma lian 8 a neu 9na ah, note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh nomau pumpi deihna bangin gamta loin Kha Siangtho deihna bangin na gamta ding uh hi. Khrist lungsim a nei lote Khrist tawh kipawl lo hi ci. Amen. Bang hanga Jesu Khrist in lungsim puakzia hong neisak nuam hiam cih leh Khazih tawh i kipawl ding a ut man ahi ve. Amen. Khazih lungsim puakzia pen bangci nei hiam cih leh Khazih Kha Siangtho i sungah omna tawh a neite hi ve. Amen. Mai nipi pen hun zat ding lam bang om lo kha ding ahih ciang nipi nih a i genkhawm dih ve tun pen. Amen. Tua ciang Khazih lungsim puakzia i neih theih nading pen nunglam in bang hong ci kha hiam cih leh Jesu Khazih ka Gumpa le ka Topa hi ci-a a sang mite sungah Pasian in bangci Kha Siangtho piakna tawh ciamteh. Aina. Aina, Kha Siangtho neite hi hang kici veng maw? Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih Gumpa le Topa a sang a umte pen Kha Siangtho Topa in hong pia. Hih lai tengah i sungah Kha Siangtho a om khit cianga Khazih i lungsim pen i neih loh a phamawh ahi ve. A kitelsiam hia? Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho deihna banga gamtatna pen Khazih lungsim neihna ahih man ahi hi. Amen. Khazih i lungsim nei lopi, ahih kei leh piangthak lopi, Kha Siangtho nei lopi pen Khazih banga kigamta zo lo. Khazih i deihna banga kigamta zo lo. Ahi zongin ah, tun zong ngaihsun lehang, kum thakah denin neu khat gen hangin ah, na vision khempeuh vua hun man ding zong na na behlap un hong ci vengin ah. Amen. In, tua kawm mah in ah, kei bang no zong tuak ngei peuhmah nu cin ah hong gen mawkmawk leng ka nuntakna sungah Kawlgam bangah om lai a, kum thak tawh thak khawm ding ci lawm teng tawh kum bei ma a dawn dawn, dawn ngekngek, dawn ngekngek, nga nai ngak dawn. Nai hong cing lian le puan teng suah lui a veksa phok phang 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 sa dia kidia a suk. Kum thak tawh kisian suah. Kum thak tawh thak khawm, kum thak tawh thak khawm ci. Om. Tua le ni thum hong tung cing to. Ni li hong cin leuleu pen bang ai le Kawlgam a ding a. Lola yi ni ai ciang a, suahtakna tawh suakta khawm leuleu in sukik leuleu ci da. Na tuak kha ngei uh tam. A taktak a kum thak tawh thak suahna man taktak pen Jesu Khazih Gumpa le Topa sanna pan hi ahi. Amen. Amen. Mani a citen khut beng ziahziah in kipsak dih ni. Jesu tawh thaksuak lopi pen maw, bangzah ta a hoih i gamta, ahih kei leh bangzah ta a hoih pen ding i ngim zong a, kui tung zo lo mawk ahi ve. Korintu nihna a lian 5 a neu 17 ah bang ci hiam cih leh, tua ahih manin mi khatpeuh in Khrist sungah a om leh bang ci, a lui nate kikhel a, a thak a piang zo hi ci. Amen. Tua ahih ciangah a thak a i nuntak theih nading, ahih kei leh nidang a i lungsim kei ka, kei cihna lungsim panin ah Khazih i lungsim i neih nading pen Khazih sungah i om kul a. Halleluiah. Halleluiah. Amah tawh i kipawl a, ama lungsim i neih ciangin ah, den a Topa Jesu i kalsuan ziate a kalsuan zo ding i pan hi hang. Amen. Tua leh Topa Jesu Pasian laptoh Tapa hi. Bang teng hiam ama kalsuanna khatvei en suk khawm dih ni. Philippi a lian 2 a neu 6na panin ah 7na, 8na paisuk hiathiat ni maw? Hun zong om lai ngawn ahih teh. Amen. Philippi a lian 2 a neu 6na panin ah, Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Amen. Amen. Den a i gen masak Lucifer Pasian nuai-ah Pasian tawh a kikim phial a, vantung mite in hoih takah a pahtawi leh a tungteng suang manpha tawh kizem hi napi-in aman bang sawm ahi ta? Pasian tawh kikim sawm, sang pen pa bangin ka kibawl ding hi ci ahi ve. Ahi zong i Topa Jesu leuleu bang ci, Pasian tawh a kizakim hi napi-in ah, Pasian pianzia nei hi napi-in ah, Pasian tawh a kizakim nading pen thatang hat thu a man suang lo. Topa in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i nuntakna sungah maw, hong kipahtawi nang khawng e, ahih kei leh ei hong kiphat nang khawng ahi zong thatang hat thu tawh i suang khak leh Tua pen Topa Jesu lungsim puakzia a na hih loh lam tunin Topa nong telsiamsak hen. Amen. Amen. Ei bel khat veivei ciang, ei bel ci kei ni na khat hi. A mi a khua bel gen dah ni. Kei bel teci pangai ve tua pen. Halleluiah. Halleluiah. Kei bel hong simmawh te khawng khan ci ek ek le lai ve ci. Hong simmawh te khawng khan ci ek. No, hi lo, hi lo. Amen. Amah pen thunget kihatsak lua. Khat tuah sian, ei hong simmawh man hi. A khan si khat om in, ei kei hong simmawh ei cia, ci mawkmawk. Hi lo, hi lo, hi lo. Tua pen upna mal lopi ahi ve. A dau bang ci pai mah ding kha sesak luai ven khong ci mawkmawk, kisai lo, kisai lo. Hih khempeuh Topan ei tungah ngomsak kei ta hen. Amen. Bang hang hiam cihleh thatang hat thu tawh suang kul se lo. Kei hong kei, kei, kei paninah amah, amah ahi dana Khrist lungsim nei dia Topan hong deih eite hi hang. Khat inah, ei, mawk paupau kei uh. Pute le lamsak kineh zo lo ci e cih leh a dawng penin Kawlpi ah lam phung om nawn kei ci ziau. A va zang vive ahih cianga. Tua ama muhna pan zong na man veve. Khat pan ka neu mahmah Falam zasan ing a cih leh bang ci khat in kei a gawina. Khat in gawi san ding. Khat in bang ci leuleu. Hong hi cih kawh a maih hing a cih leh lawm in kei a song box. Ei khawng i kicih mawkmawk leh hong ci nuam na tam lua. Aina. Pu Suan ka cih khat hun bel. A hong ci kei un kei ka neu mahmah hang. Ka lungtang phai ciang gik hing. Ci se. Ka lungtang phai ciang gik ci. Tua zong om tam bel thei ken. Ka cih ciang kei, kei, kei i kicih lai leh hong dem ding na na om veve a ci nuam ngei leitungah. Ahi zonginah amah cin Topa mah pen hi. Halleluiah. A nuai-ah en suk dih ne le. Amah kiniamkhiat tawma, tawmzaw a nasem lim a hong pua hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Hih thu pen thu thukpi ahi ve. Bang hang hiam cihleh mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah hong sun hi. Vantung leitung a neipa a kam ngiat tawh piang hen ci-in gen le a piang lelet, thu piak bangbang a piang. Na khempeuh tungah ukna nei a vanglian Pasian pen mihing ei bang lel hong hih ding pen leitungah nungin zong gen khin hang e, a lamdang penpen hi ci-in a kigen khat ahi. Mihing banga hong kibawl inah vantungmi sun beek ci leh zong ama ading pan neu khat teih kha om zaw lai ahi ve a taktak a. Pasian ading pan. Pasian lo tawh bangmah i hih theih loh pi. Amen. Pasian lo tawh koimah i hih theih loh. Vantung mite na lamdang sem thei a, leng thei a, na lamdang bawl thei zaw lai hi ven. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh mihing tektek mah hong sun a cihna ah mihing bangin mawh nei mi hong suak a, ahih kei leh mihing bangin a gina vet lo hong suak hi a cihna ahi aw. Amen. Amen. Pasian takpi mihing banga hong piang ngam Pasian. Ei, midang gen nai kei ni, ui zong gen nai kei ni, miksi zong gen nai kei ni. Hoih i sak phat loh khat khawng tawh kisun teng kici leh i ankam lim lo zo hi lo hia? Hong i cih vial hong simmawh nai hi. Aina. Nungai gen khat bang. Kum 60 sung kemin bau a cih leh, baita nung i ci kiu a cih leh, kong hel lai-a tua tawh kisun nong cih. Hi lian. Mihing mah nangawn, mihing tawh i kiteh nangawn maw, hong kitehkhial leh ki-ut lo. Ahi hang a siangtho, a vanglian Pasian, ei i mihing dinmun nangawnah mawh nei mi hong suak. Bangci zen hiam cih leh Korintu nihna lian 5 a neu 21 ah, He become sin who knew no sin. Mawhna a thei ngei ngiat lo pen mawhna hong suak hi ci hi. Topa Jesu. Amen. Nang le kei hong it luat man hih zah dongah hong kiniamkhiat hi Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei ciang ei hih kisa lua a hiang leitung bup hih sichuara tua cianga hih Milky Way sunga om ahi galaxy billion 300 pan 500 kikal om ding ci zen ve aw. Tua teng khempeuh a bawl Pasian in a neu penpen ei khong a dinga mawhna suak dinga hong pai pen leitung a lamdang pen zong hi a, kiniamkhiatna lian pen ahi. Amen. Amen. Tua Jesu i kiniamkhiatna lungsim mimal kim tung tung ta hen. Halleluiah. Tukum pen Topa mai-ah i kiniamkhiatna zahzah Topa hong lamto ngiat ding ahih ciang ka lungtangah hong phu vauvau thu ahih mana hong gengen ka hi. Amen. Tua mah bang kiniamkhiatna hanga Topa laptoh khut pen cikmah hun inah kuaman hong haza thei lo, kuaman zong hong sut thei lo, kuaman zong hong lakkhiatsak thei lo, kuaman zong thungetna tawh hong tengpaihsak thei nawn lo ahi ve. Amen. Koi a zom suak vet ni. Giatna ah Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. Guai, hih lai tengah kammal khat na mu kha uh na. Bang a lamdang na sak khat uh om hia? Kiniam a ut nangawn. Halleluiah. Koi sian uh khut betna tawh pahtawi khawm ni nei. Man gau ei. Ai kei le ka lungsim thei hi inteh. Nangawn. Hih pen maw, nangawn a pa le bangci, ei mite i bongsak a i zatna a nang nangawn i cih pian le bangci, thusim vet lo cihna hi ve. Nangawn i cih nak le, amah nangawn. Gentehna. A ui upmawh loh penpen a kammal pan hong pusuak pawlkhat. Tulai naupangte pil thei lua, thawngkha khai nangawn khem zo lo i cih le bang a cihna. Kei pen, lawm in pen, hih koihna ciang khat hong nei cihna hi pah ahi ve. Aina. Amau nangawn in ah biakinn lap a cih le pen bangci, a lap lo diak ki-om lua cihna hi ve. Nangawn i khiatna tampi tak om hi. Amau nangawn hi mawtaw tung tuang, hua mawtawte tuang zo i cih le pen i up loh, i neu et cihna hi ve. Bang hanga hih zahta nangawn kici hiam cih le singlamteh tung nangawn ah cih cianga, Galati sungah singkhuam tunga khaina thuakte pen bangci, samsiatna ngahte ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei in ah pu le pa samsiatna pana i suahtak theih nadinga singlamteh tung nangawn ah Topa Jesu a sihna hong thuak ngam Topa ahi ve. Tua zah hong kiniamkhiat Pasian hi. A sisan malkhat bek tak in ah tua tawh mai hei a mawhna uh ci lo, a mai thei lua Pasian in ah i samsiatna, pu le pa khanggui a, ko mahmah a ni ci deuh hi ung, ko mahmah a tuate hi ung, ko pen innkuan khat tawh a kim lote, a hi thei lote, a paipaite hi ung cihte pawl panin ah Topan i suahtak theih nadinga amah singlamteh tung khaina hong thuak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu in ci thei lua hi. Kei ka mission pen sisan luang dingin ah amaute mawhna mai ding hi, Pa aw, ci thei lua hi. Ahi zongin ah gupna bukim hong pia Jehovah Pasian in ah, halleluiah, samsiatna pan i suahtak theih nadingin singlamteh tung nangawn ah khaina hong thuak ahi. Mihing mel zong sun nawn lo ci, Isaiah 53na. Ama mai et theih ding mahmah zong hi nawn lo. Pahtak ding zong khat zong om kei, etteh tham zong hi kei. Ci-in ah i Topa Jesu a na gen a, tua Topa Jesu in singlamteh tungah khaina hong thuakna pen nang le kei in zusila pan, samsiatna pan Topa in hong suahtaksakna hi. Amen. Amen. Amen i ci thei dia. Halleluiah. Zusila pan, khamtheih sila pan, nupa kal damlohna pan ahi zong, samsiatna khempeuh panin ah Topa in hong suahtaksak nadingin ah singlamteh tung nangawn ah sihna hong thuak hi Topa hi. Hih zahtak kiniamkhiat hi Topa Jesu khut bengin pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pai lai ni in ah, kuana, kuana le, hih thu hangin Pasian in a lian penin amah koih a, min lian dang khempeuh sangin min lian zaw in a koih hi ci. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa Jesu kiniamkhiat pen a, nang le kei adingin a sihna, mawhna, singlamteh tungah khaina, thuak theih khempeuh hong thuakna hangin ah Topa in min khempeuh sang min lian zaw in a koih ahi hi. Amen. Amen. Topa mai-ah kiniamkhiat a, a hun a cin ciang Topa lamto hi. Pasian in lamto ahih manin tuni ciang dong Topa Jesu sang min lian zaw khat zong om lo hi. Amen. A banah paisuak pak ni in ah, sawmna bang ci hiam cih leh, tua ahih manin vantung, leitung, leinuai-a om khempeuh in ah Jesu pahtawi in khukdin ding uh a, tua khit ciang Jesu Khrist in Topa ahi hi ci-in tangko in Pa Pasian a min thangsak ding uh hi. Halleluiah! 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 Leitung, leinuai, na khempeuh, mi khempeuh khukdin in Jesu in Topa hi ci-in ah Pa Pasian min thangsak ding ci. Halleluiah. Tuni in ah Pasian khut nuai-ah kiniamkhiat a, ama deihna banga na gamtatna, na kalsuanna in ah Pasian a min thangsak hi gige hi. Nang bekin pahtawina a ngah na hi kei a, hong piangsak Pasian zong a min thangsak na hi hi. Tua ahih manin ah i Topa nuai-ah, i Topa i deihna bangin ah kei, kei, kei cihna la lo in ah, Topa, Pa aw, nangmah in ah na deihna bangin ci-in ah ama deihna bangin nungta dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua bang i hih nak leh Topa in ama khut hong tangsak ding a, halleluiah, halleluiah. A hun cing hong sak ciangin ah ama laptohna mu ding hi hang. I vekpi in ah dingto in ah praise and worship team teng pai un la, Topa sungah khatvei ki-apna nei ngiat ni. Amen. Topa in hong laptoh ngeingei lel a maw, kuamah in hong nengniam zo lo hi. Leitung bei dong, vantung hun dongah Jesu Khazih pen cikmah in kinengniam zo ngei nawn lo ding hi. Amen. Bang hang hiam cih leh i Topa khut tang ta hi. Halleluiah. Halleluiah. A langkhat panin ah kei ka, ka, ka i cih vial leh laptoh mahmahna a ngah khina suang manpha tawh a kizem Lucifer zong kiniamkhiat thei a, bangmah hi keng Topa, nang deihna bangin ka pumpi, ka innkuan, ka mimal, ka pawlpi uh nangman hong zang in ci-in ah Topa mah i letsak leh Topa in hong lamto hi. Amen. Tuni-in ah i gen nam nih hi. Kiniamkhiat loh leh kiniamkhiat hi. Koi tawh kalsuan nuam zaw hiam? Amen. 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 Topa in ah a kiniamkhiatte pahtawi in ah a kiphasakte ahih leh bangci hiam cih leh niam koih hi na na ci ngiat hi. Paunak a lian 3 a neu 34-na. Amah in mi kihisakte bangmah in sim lo a, a kiniamkhiatte tungah maipha pia hi, ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa, nang deihna bangin ah ka innkuan uh nungta nung. Topa, nang deihna bang ka nisim nuntakna nangmah hong liansak zaw ning. Topa, nangman hong sek inla, nangma khut mah a hun a cin ciang hong ngak ing, ci-in ah kiniamkhiat takin ah Topa mai-ah i ki-ap nadingin ah hih la tawh khatvei tha la khawm ni. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Lungdam ung Pa. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa. a hoih mah nong tonpih uh lecin, kei sang a hoih zaw mi. Topa tungah i lungdamna laisak ni. Ka hauh man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om hi. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Amen. Ka lungsa thau nil, ka hai nong dim le sa, nong hehpihna guntui luang, nong hehpihna guntui luang, a kum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptohte kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo. Nong itna tate na mai. I khut siangthote lamto in ah Topa tungah nong hehpihna cin, Topa tungah khat vei. Nong hehpihna guntui luang. Topa hehpihna guntui luang ngiat in. Halleluiah. Amen. Nong sil ngei Topa. Na laptohte kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah lam. Lungdam ung ei Pa aw. Nong hehpihna guntui luang. Nong hehpihna guntui luang. Nuam ei Topa. Lungdam ung ei, shara bei di mi do. Na laptohte kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong it tua Topa laptohna hangin ah, nong nam ngiat tua Topa tungah lungdamna na ko in. Topa lungdam ngiat ing ei. Tua kum sungin hih bangin ah Topa na man lamto ding na hih manin nuam ing ci-in ah Topa tawh na kiau o. Tuni ciang nong lamtohna hangin ah Topa tungah lungdamna ko in. Tuni ciang nong Topa damna piakna na lungdam ko ni. Amah mai kiniamkhiatna tawh na khempeuh ko hih zawh nai kei, nangmah nong hihsak zawh nai hi ci zaw ni. Halleluiah. Shalama kiri biri biri biri. Lama kana di biri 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 biri. O lama kasi di garaba kasi. Nuam mah si ung ei Topa. Tuni ZCC Des Moines pawlpi zong hih ciang ka tun theihna uh nangmah na hong hehpihna hang hi ei. Innkuan mimal kim zong Topa, nangmah na biakbuk nong tunsak theihna, nangmah nong sepsakna hang hi Topa. Pa Pasian aw, nangmah hi ci ei maw, nangmah hi ci ei ka nuntakna na kum. Pa aw, kiphatsakna deuh la khiatsak inla, nangman hi a cih leh Topa hi mai a cite hong hisak o Topa. Nangmah nong lamtohna tawh Topa hih lamto kumah pawlpi mi kim in ah Topa inn deihte tungah nangmah inn hong piaksak ngiat o. Topa Pasian innkuan damna hong piaksak o. Topa zu sila panin a suahtakna hong piaksak o. Topa Pasian aw, khamtheih sila panin a suahtakna hong piaksak o. Topa zi le pasal khat bek tawh tul thei lo in ah Topa Pasian aw, ei Topa a dang nei tuah na cihte hamsiatna panin ah Topa nangmah na tate hong suaktasak ngiat o. Jesu min tawh ka sattat uh hi. Shada paka shini kana maka ba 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 ba. Ei, sikhong gui, sikhang gui, lungtang natna gui panin ah Jesu min tawh ka sattat ngiat hi. Topa maipha na tate tung nangman nong piak nak leh Topa Pasian aw, kote na maipha ngah ka hih manun ah na tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangman tang ta in. Topa Pasian aw, nangman ka pawlpi uh, Topa nangma pumpi hi ei. Nangma Khazih pumpi nangman tavuan hong la o. Pa nangman hong etsak o. Nangman thupha hong pia o. Nangma khut mah hong tang o. Nangman hong lamto o. Topa hih lai-ah om ung ei. Hih lai-ah om ung ei. Nangma lamto theih nadingin ah a dongtangsak thei khempeuh tunin Jesu min tawh ka hemkhia uh hi Topa. Amen. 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 Lungdam ung ei. Lungdam ung ei. Oh. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na lamtote kuamah ning niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Topa laptohna khut innkuan mimal sung le i pawlpi sung hong tun ciang kuamah taina hong sut thei nawn lo ding ahi. Amen. Satan nangawn in zong hong sut thei nawn lo ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Hih laptohna i thusim pen Topa mai-ah kiniamkhiatna ahih manin, Amen. tua kipanin ah Topa kei deihna hi kei zaw henla, nang deihna bang hi ta hen ci kim dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ung Topa. Nangma khut ngakin ah na tate om ung. 2023 kum ah ka mimal nuntakna uh, innkuan nuntakna, ka pawlpi sung nuntakna uh nangman hong lamto ngiat in. Amen. Mimal kim nangman hong sek in, nangmah hong pahtawite hong hisak ngiat ta in. Amen. Kiniamkhiat in ah Topa nangma deihna bang nungta in. Tua phatna, kizepna, hoihna ka tuah uh ciang nangmah hi ci-in ah credit hong pia tawntung mimal kim hong hisak ta in. Amen. Topa, nangmah in ah pawlpi sungah hong kikhawm zo lote zong na lawngsak inla, Kha Siangtho in ah Topa amaute omna na ah nasepna tawh hong pai zo lote ahi zong, inn panin ah ahi zongin ah Topa nangmah i lawngna tawh na tate damna hong na piaksak ngiat ta in. Amen. Pa Pasian in note tungah ama maipha ni bangin hong tangsak henla, nasepna bawlna vuah ahi zongin, na hawhna ciahna vuah hi taleh, inn na omna vuah, na lupna vuah, zing na tho ciang ahi zongin, ama i ompihna na tung vuah hong kilang den ta hen. Amen. Thupha ngahte in Topa in hong bawl henla, ama laptohna khut in ah na innkuan mimal kim tungah lamto ngiat ta hen. Amen. Ama khut hong zan ciang kuama suh theih loh thupha tawh Topa in maipha hong pia ngiat ta hen. Amen. I Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu hanga kicing hehpihna thupha le Kha Siangtho tawh kipawl kilawmtatna thupha in tuni a hong kikhawm mimal kim tungah ahi zongin, ZCC pawlpi mimal tungah ahi zongin, tu le a tawntung tawntungin hong om den ta hen. Amen. Amen, amen, amen. Topa thupha hong pia hen.